Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa ni 30 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maimun Ṭhabor ka si. Hakha khuapi ah ECC nih tualchung mi cheukhat Wi-Fi seh an chuh hna. An tlaihmi hna zong an um. Chinram Hakha khuapi i a ummi tualchung mi hna nih pehtlaihnak ah an hmanmi internet Wi-Fi seh cheukhat cu sac ralkap nih an luhhnawh hna i hramhram in an chuh hna kong tualchung mi nih an chim. July 24 thawk in Hakha khuapi hrambunh Khalaya 266 Battalion in sac ralkap thazaang 40 hrawng cu Hakha khuapi chung sang cheukhat ah an rak lut i tualchung mi nih an hmanmi pehtlaihnak internet Wi-Fi seh cheukhat an chuh hna pinah a ruang um loin an tlaihmi hna zong an um tiah theih a si. Sac ralkap nih report a um an ti i an kan luhhnawh hi a si. Phone line lawng kan hman khawh caah kan internet Wi-Fi seh hi a biapi tuk i rak kan hrawhpiak hram hlah u tiin kan nawl ko hna nain an duh lo. Cu pinah tualchung mi an tlaihmi hna zong an um tiin kan theih nain minung zeizat an si titu cu kan thei fiang kho rih lo tiah Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Sac ralkap nih an tlaihmi hna internet Wi-Fi seh ngeitu hna cu an thlah ṭhan cang hna nain Starlink Wi-Fi paruk, Chinland Network Internet Wi-Fi pasarih, Sui Hakha Net Wi-Fi pahnih le Starnet Wi-Fi pawl an chuhmi hna cu an pe ti hna lo tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim ve. Cu pinah July 29 zongah Hakha khuapi chung lamtonnak hmun cheukhat ah sac ralkap nih umhmun an khuar i motor le motorcycle pawl biatak tein an check hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. MDF le AA nih rallam an sial ruangah Mara tualchung mi a thong leng ral an hrial. Pehzulh in kahdohnak a chuak ṭhan kho. Chinram Mara hmunram chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Mara headquarter luhhnawh ding in Chin Brotherhood chungtel MTC, MDF le Rakhine ralkap AA pawl nih pehzulh in rallam an sial ruangah tualchung mi a thong leng cu ral an hrial kong le pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fak ṭhan khomi a si kong Chinland Defense Force Mara nih July 29 ah thawng an thanh. MDF le AA ralkap pawl nih CDF Mara headquarter luhhnawh ding ah a luancia July ni 14 thawk in rallam an sial ruangah Partlang khuapawng hmunthum ah kaphnih kar kahdohnak a chuak. MDF le AA ralkap pawl nih CDF Mara headquarter pawng i a ummi khua pawl zong pehzulh in an kawl dih caah tualchung mi a thongleng cu a himnak hmun kawl i lamlak le aa naihnak khua hna ah an zaam. A zaammi hna lakah hin hnuk ding lio ngakchia, kum upa hna le pumtlamtling lomi zong an i tel caah zawral in bawmhchanh an herh. MDF le AA nih pehzulh in buaibainak an tuahmi ruangah hin kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak kho ṭhanmi a si tiah Chinland Defense Force Mara nih an thanhmi ah an langhter. Zarhkhat chungah Palawa peng tualchung mi pahnih ti ah an paam, a dang pahnih an tlau. Chinram Palawa peng chungah zarhkhat chung lawngah tualchung mi pahnih ti ah an paam i a dang pahnih an tlau kong tualchung mi nih an chim. July 23 in 28 tiang zarhkhat chung lawngah Palawa peng tualchung mi pahnih cu ti ah an paam i an ruak an hmuh cang hna nain a tlaumi pahnih tu cu an hmu rih hna lo tiah theih a si. July 23 zan suimilam 7 tluk ah khan Shwelaiwa khua tualchung mi U Hla Htun Phyu kum 61 cu tivate a lioh lio ah a paam i July 25 ah Lawchangwa khua tualchung mi nih a ruak an hmuh. Cu bantuk ṭhiam in July 26 zan suimilam 7 le cheu tluk ah Shwelaiwa khuami Kawza kum 18 cu Thianlowa tiva ah rih lo. Cu pinah July 26 ni ṭhiam Ceto khuami U David kum 40 zong tilawng in thil a phurh lioah a tlau i an hmu kho rih lo. A tilawng tu cu ti nih a fenh i a phorhmi thilri pawl he an hmuh. Zeitindah a tlau ning a si ti zong tualchung mi nih an theifiang kho rih lo tiah Paletwa peng thonglaknak hrampi pakhat a simi Khumiland News nih a langhter. July 27 zan suimilam 11 tluk zongah Pi tiva ah pa pakhat a tla i ka chanh u tiin au nain an chanh manh ti lo. A ruak zong an hmu kho rih lo i anih hi Paletwa peng ah a ummi Rakhine ramkulh tualchung mi a si men lai tiin kan zumh tiah Paletwa peng tualchung mi nih an chim. Shweku ah raltuknak tilawng a vengtu sac pawl an kah hna i minung pahra leng an thi. Kachin ramkulh Shweku ah raltuknak tilawng a vengtu rallam sialmi sac ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralkap lei in minung 17 an thi kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. July 26 le 27 ah khan Ayeyarwady tiva zawh in Kachin ramkulh Shwegu peng lei ah a kalmi raltuknak tilawng a vengtu sac ralkap thazaang 300 leng cu KIA le ṭangṭi phu hna nih an kham hna i minung 17 an thi tiah theih si. Cu pinah Ayeyarwady tiva zawh in an kal lio ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih tiva kam ah rak bawh in an kah hna i raltuknak tilawng pakhat zong a kaang tiah theih a si. Shwegu khuapi in sac ralkap tilawng pawl cu pehzulh in Bhamo khuapi lei panh in an kal. Cunglei in sac ralkap raltuknak vanlawng nih a ven hna i bomb zong an thlak lengmang caah tualchung mi a thong leng cu a himnak hmun pawl in ral an hrial hna tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Ngaphe peng Nayekan Tower sakhan in sac sergeant pakhat a hriamnam he an tlaih. Magway ramṭhen Ngaphe peng i a ummi Nayekan Tower sakhan in sac ralkap sergeant pakhat cu a hriamnam pawl he an tlaih kong PRA Magway Sporting Team nih July 29 ah an thanh. A luancia May ninga ah Nayekan Tower sakhan in sac ralkap Sergeant Shwe Oo cu People Revolution Alliance PRA nih a hriamnam pawl he an tlaih i pehzulh in thong an thlak tiah theih a si. Sergeant Shwe Oo hi Nayekan Tower sakhan in a hriamnam pawl he a zaam lio ah PRA nih kan tlaih. Kan tlaihnak hi thla nga hrawng a si cang i pehzulh in thong kan thlak. Kan tlaihmi sac ralkap Sergeant Shwe Oo sin in MA1 meithal zunkhat le hriamnam dang zeimawzat zong kan lak chih tiah PRA Magway Sporting Team nih an thanhmi ah an langhter. Nangchu Mawkaw lampi um Tawngse khua cu sac nih an humhak khawh ṭhan. Ṭaung ralkap TNLA nih an humhakmi Shan ramkulh Nangchu khuapi cu sac ralkap nih an lak khawh ṭhan hnu in Nangchu Mawkaw lampi cung i a ummi khua pawl zong pehzulh in an luhhnawh i kahdohnak an tuah caah Tawngse khua zong sac ralkap nih an humhak khawh ṭhan tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. July 27 zan ah khan sac ralkap nih Nangchu Mawkaw lampi cung i a ummi Tawngse khua cu an luhhnawh i an lak khawh ṭhan. Tawngse khua pawng ah pehzulh in kahdohnak a chuak tiah theih a si. Sac ralkap nih Tawngse khua cu an lak khawh ṭhan i Tambu khua in Konang khua tiang pehzulh in rallam an sial i kahdohnak an tuah tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih cun Shwepimi News ah a chim. TNLA le ṭangṭi phu hna nih kumkhat leng an humhak cangmi Nangchu khuapi cu July ni 16 ah sac ralkap nih an lak khawh ṭhan pinah July 27 zan ah khan Nangchu Mawkaw lampi cung i a ummi Tawngse khua zong an lak khawh chap. Nangchu khuapi ahcun ukhruainak ṭha tein kalpi a si cang tiah sac ralkap thawngzamhnak nih an langhter ve. Mawkaw khuapi ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pali an nunnak a liam. Minung pakua hliamhma an tuar. Mandalay ramṭhen Mawkaw khuapi ah sac ralkap nih fak ngai in ruah a sur lio ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pali an nunnak a liam kong Ṭaung ralkap TNLA nih an thanh. July 29 zinglei suimilam pakua le cheu in sac ralkap nih Moko khuapi ah raltuknak vanlawng in bomlung pasarih an thlak. Cu hnu ah zinglei suimilam 9:40 tluk ah a voihnihnak bom an thlak ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap bom thlakmi cu Royal Datsi dawr pawng le Mintada cinthlaknak zung pawng ah tla in puahkehnak a chuah caah Phone-dawr zong a rawk i tualchung mi pali an nunnak a liam. Minung pakua nih hliamhma an tuar tiah TNLA nih an langhter. Cu pinah zinglei suimilam 10:39 tluk zongah Mokok peng Ashiya B-Town RQ hotel pawngah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ṭhan. Zing lawngah bawi thum tiang bomb an thlak tiah tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia July ni 33 zan ah khan Moko khuapi nichuahlei Pamlaṭheih khua ah sac ralkap nih Paungzanga bomb an thlak ruangah tualchung mi paruk nih hliamhma an tuar i umnak inn pasarih zong a rawk tiah theih a si. Mungya khuapi kuva thilri zuarnak dawr ah rianṭuanmi mino pakua sac nih an rawt hna. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi, Monywa University of Economic pawng i a ummi kuva thilri pawl an zuarnak dawn ah rianṭuanmi mino pakua cu sac ralkap nih hramhram in ralkap tlakter ding ah an tlaih hna kong tlaih a tongmi hna he naihniam in a ummi nih an chim. Tlaih a tongmi mino pakua hi kuva thei, khuhsihang, phung le kuva a hnah pawl an zuarnak dawr nganpi pakhat ah rianṭuanmi an si i July 27 ah khan sac ralkap thazaang 15 hrawng nih an rianṭuannak hmun ah luhhnawh in an tlaih hna tiah an chim. Rianṭuanmi dihlak hi minung 11 an si i cu chungah minung pakua an tlaih hna. An rianṭuannak hmun ah an luhhnawh hna i pa paohpaoh an tlaih hna. Minung pahnih cu nu an si ruangah an luat tiah tlaih a tongmi hna he naihniam in a ummi tualchung mi nih cun an chim. Tlaih a tongmi hna hi Yinmapin pengkomh khuate pawl in Monywa khuapi ah rianṭuan in khuasami kum 25 in kum 35 kar pa an si hna i Monywa hrambunh Namakha headquarter ah an kuat cang hna tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap nih July 22 thawk in Monywa khuapi chung hmunkip ah biatak tein tlaihkhihnak an tuah. July thla a zarhhnihnak zongah khan Sagaing hleidonh cungah khualtlawng mawṭaw an kham hna i mino pa 30 leng an tlaih hna tiah theih a si. Pintaya peng ah tilian a chuak i minung paruk an nunnak a liam, a dang pali an tlau. Shan ramkulh thlanglei Pintaya peng ah cat loin ruahpi a sur caah tilian a chuak i leiminnak tiang a chuah caah pengkong le Kongsang khua ah tualchung mi paruk an nunnak a liam i minung pali an tlau kong Shan ramkulh thawngzamhnak nih an langhter. July 27 zanṭim ah khan Pintaya peng Tengkong khua le Kongsang khua ah ruahlopi in tilian a chuak i vawlei minhnak tiang a chuah caah umnak inn 70 leng cu tilian le leimin nih a chilh hna i an rawk. Cu pinah nunnak liammi tualchung mi ruak paruk zong an char hna i a dang minung pali cu an hmu kho rih hna lo tiah theih a si. Shan ramkulh thlanglei Palau, Ngiangshwe, Aungpan le Kalaw khuapi ah cat loin ruahpi a sur ruangah tilian a chuak i tualchung mi a thong leng nih har an tong tiah theih a si. Tuluk ram Beijing hmunram ah tilian a chuak i minung 30 an nunnak a liam. Tuluk ram chaklei Beijing hmunram chungah cat loin ruahpi a sur i tilian a chuah ruangah tualchung mi 30nak tlawm lo an nunnak a liam kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. July 29 zongah pehzulh in ruahpi a sur lai tiin Tuluk ram khuacaan zohnak zung nih an thanh i Beijing khuapi um minung 80,000 hrawng cu nawlngeitu hna nih hmunhimnak ah an ṭhial hna. Tuluk ram President Xi Jinping nih nunnak liammi an um ti lo nakhnga a rannak in chanchuah rian kalpi dingah nawl a pek tiah theih a si. A luancia July 23 in 28 tiang Beijing hmunram chungah 543 millimeter tluk fakmi ruahpi cat loin a sur ruangah lampi pawl le pehtlaihnak thilri pawl an rawk i July 28 zanṭim tiangah khan khuaza le 36 nih electric mei an hmang kho ti lo tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.